الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Риядус Салихин жайн доьшуш дара вай, باب التوكل واليقين аьлча тӀекхечира вай. ТӀаккха вай севцира хӀокху хьадис тӀехь. عن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله عليه الصلاة والسلام كان يقول، Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олар: اللهم لك أسلمت وبك آمنت. Я АллахӀ, хьуна муьтӀахь хили со, хьоьца ийман диллина ас. وعليك توكلت. Хьуна тӀе болх биллина ас. وإليك أنبت. Хьоьга тевжина со. وبك خاصمت. Хьоьца хьан дуьхьа дов лелийна ша. اللهم إني أعوذ بعزتك. Я АллахӀ, хьан сийлаллица ларло-кх со. لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Ӏибадат дан хьакъ долуш хӀума цхьа а вац-кх. Ларло со мича хӀуманах, أن تضلني, ахь со галваккхарх. أنت الحي الذي لا يموت, хьо ву-кх дийнниг, цкъа а лийр воцуш. والجن والإنس يموتون, жинаш а, адамаш а, уьш лийр долуш ду-кх. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم واختصره البخاري. الثالث عن ابن عباس رضي الله عنه قال، иштта Ибн Ӏаббас аьлла: حسبنا الله ونعم الوكيل. Кхачаме ву-кх тхойна АллахӀ, ма дика тӀетовжийла а, ма дика гӀо деш верг а, гӀоьнча а хили тхан, бохуш долу дош. حسبنا الله ونعم الوكيل боху дош. قالها إبراهيم حين ألقي في النار. ИбрахӀим пайхамара элира иза, ша цӀера юккъе кхоьссинчу хенахь цу кериста наха. وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا. Иштта Мухьаммада элира иза, наха цуьнга аьллачу хенахь: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. Нах инзаре дуьхьал гулбелла шуна, кхера царах. فزادهم إيمانا. Уьш ийманехь кхин а совбевлира-кх мелхо а. وقالوا, элира цара: حسبنا الله ونعم الوكيل. Кхачаме ву-кх тхойна АллахӀ. ونعم الوكيل. Дика Ӏуьналла деш верг ву-кх и. رواه البخاري. Кхечу риваятехь деана, عن ابن عباس: كان آخر قول إبراهيم حين ألقي في النار. ИбрахӀим пайхамар ша цӀера юккъе кхоьссинчу хенахь кериста наха тӀаьххьара аьлла дешнаш хӀорш дара: حسبي الله ونعم الوكيل аьлла. ТӀаккха вайна хаьа-кх, АллахӀ Дала цхьа а зе ца хуьлуьйтуш, и цӀе, йогуш йолу цӀе, цуьнга маьрша а хиллехь ИбрахӀиман, шийла а хиллехь аьлла. Иштта и цӀера йовхоно цхьа а зе ца деш аравелира-кх иза. Иштта Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дуьхьал яьхкина йолу и тобанаш, цхьа а цаьргара зе ца хуьлуш, и тобанаш юхайирзина, цара хьакхаделла зе доцуш, толам баьккхира-кх бусулба наха. АллахӀа ма-аллара: فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. АллахӀ Делан ниӀматца, Цуьнан къинхетамца юхабирзира уьш, шайн хьакхаделла зе доцуш. واتبعوا رضوان الله. АллахӀ реза хиларан тӀаьхьа бевзира уьш. والله ذو فضل عظيم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла доккха къинхетам беш, доккхачу дикан да ма ву иза. Дела бусулба стаг, шена цхьа кхерам болчу хенахь, шена цхьа хало тӀехӀоттаелча, мостагӀа шена гича, олийла цо: حسبنا الله ونعم الوكيل, олий. Иштта Абу ХӀурайрата дуьйцу: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира: يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. Ялсамане чугӀур бу-кх нах, церан дегнаш олхазарийн дегнаш санна ду-кх. Бохург хӀун ду? معناه متوكلون. Уьш АллахӀан тӀе болх буьллуш хир бу уьш, бохург ду иза. АллахӀан тӀе болх буьллуш хир бу уьш, бохург ду иза. Иштта Джабирс дуьйцу: أنه غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد. Пайхамарца цхьаьна Нажд агӀор гӀазот деш аравелира и. فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معهم. Пайхамар юхавирзича, цаьрца цхьаьна юхавирзира и. فأدركتهم القائلة في واد كثير العضاه. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, севцира уьш цхьана арахь, дуккха а къохцалгаш долуш, дитташ долуш меттиг яра иза. فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха делкъа хан яра и тӀехӀоьттинарг. Эцу меттехь пайхамар воьссина сецира, وتفرق الناس يستظلون بالشجر. Нах а ӀиндагӀ лоьхуш дӀасабаьржира уьш. ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمرة. Пайхамар цхьана дитта кӀел воьссира иза. فعلق بها سيفه. Эцу дитта тӀе шен шаьлта хьалаоьллира цо. ونمنا نومة. Тхо дӀадийшира-кх. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا. Ткъа пайхамар тхоьга схьакхайкхира. وإذا عنده أعرابي. ЦӀеххьаш цунна тӀевеана цхьа аӀраби вара, бедуин. فقال, элира пайхамар: إن هذا اخترط علي سيفي وأنا نائم. ХӀокхо шен шаьлта схьаийцира иза. ТӀаккха шен куьйгара хьалаоьллинчу шаьлта схьаийцира цо, ша вижина волуш. فاستيقظت وهو في يده سلطا. Ша самавелира, самаваьлча ша цунна куьйгахь дара иза баттара даьккхина. قال, эцу аӀрабичо элира: من يمنعك مني؟ Хьан ларвийр ву хьо хӀинца соьх? قلت, ас элира: الله، ثلاثا. АллахӀ Дала ларвийр ву-кх со аьлла. Кхузза элира пайхамар. ولم يعاقبه وجلس. Пайхамар цунна, эцу стагана, кхин цхьа а таӀзар ца дира цо. Вахийра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Риваят Джабирехь дийцина, Затур-РикъаӀ олуш долчу гӀазотехь дара тхо пайхамарца цхьаьна. ТӀаккха فإذا أتينا على شجرة ظليلة, цхьа ӀиндагӀ долуш дитта тӀе даьхкира тхо, تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Эцу дитта кӀел ца ховшаш, и дитта пайхамарна Ӏаддитира оха, и ӀиндагӀе ваха а. فجاء رجل من المشركين, мушрик нахах цхьа стаг веара. ХӀокху хьадисо билгалдоккху и тӀевеана волу аӀраби мушрик хилар. وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بالشجرة. Пайхамаран шаьлта иза дитта тӀе хьалаоьллина дара. فاخترطه فقال: تخافني؟ И шаьлта схьа а эцна, элира цу керсто: «Кхоьрий хьо соьх?» — аьлла. Пайхамара элира: «لا, ца кхоьру». قال: فمن يمنعك مني؟ Элира цу аӀрабичо, эцу мушрик стага: «Хьан ларвийр ву хьо соьх тӀаккха тахана?» قال, пайхамара элира: «الله, АллахӀ Дала ларвийр ву-кх ша», — аьлла. Абу Бакр ИсмаӀилис дийцина кхечу риваятехь: эцу стага элира: «Хьан ларвийр ву хьо соьх?» — аьлла. Пайхамара элира: «الله, АллахӀ ларвийр ву-кх со», — аьлча. فسقط السيف من يده. ТӀаккха цу стеган боьнара вахьа доьжира и шаьлта. فأخذ رسول الله السيف. Пайхамара и шаьлта схьа а эцна элира: «من يمنعك مني؟» ТӀаккха хьо хьан ларвийр ву хӀинца, аьлла. فقال, тӀаккха цу аӀрабичо, мушрико элира: «كن خير آخذ». Хилахь дика схьалоцуш верг, дика ахь хьалаьцна волу стаг ша ву-кх цо вуьйцург, хилахь царах диканиг. فقال, пайхамара элира: «تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟» Тоьшалла дой ахь тӀаккха, шахӀадат даладой ахь, аьлла. قال: لا, эцу стага элира: «ХӀан-хӀа. ولكني أعاهدك ألا أقاتلك». Делахь ас хьуна чӀагӀо йо, хьуна кхин дуьхьал ваьлла ас тӀом бийр ца хилар. «ولا أكون مع قوم يقاتلونك», я хьоьца цхьаьна тӀом беш болу нахаца цхьаьна хир вац хьуна со. «فخلى سبيله», цо и чӀагӀо йича пайхамар дӀавахийтира иза, некъ маьрша битира цунна. «فأتى أصحابه», шен накъостий болчу хьа а веана, элира цо: «جئتكم من عند خير الناس», нахах уггар гӀоле волчу стагана гергара хьавеана ву шуна ша, шуна тӀе аьлла. СубхьаналлахӀ, хӀокху хьадисо гойту вайна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀана тӀе болх биллар мел чӀогӀа хилла цунна. И сурт хьайна тӀе вижина Ӏаш ву хьо, вижинчуьра самаваьлча, тӀехӀоьттина лаьтташ цхьа вукху шаьлта а даьккхина, хӀинца хьан ларвийр ву хьо соьх бохуш, кхоьрий хьо соьх бохуш. Самаваьлча, масалан, хье юкъа хӀоттийна тапчана, масалан, ствол ду-кх хьуна тӀехӀоттийна. И дола хьагича ахь хӀун эр ду? Кхоьрий хьо, хьан ларвийр ву хьо аьлча, хьуна хӀун ала деза ца хууш Ӏийр ма ву. И ойла цкъа, шена и сурт хӀотто хьажахь просто, Хийла гина-кх вайн, масалан, хьо вижина волчу хенахь цхьа дӀав, гӀоввал, гӀовгӀанашна хьо самаэккхичи, цхьа жима хан еза-кх хьуна меттаван, хьо мичахь ву ца хууш. Я хьо наб кет ву хьо, я сема ву хьо, хӀун ду хилларг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, хьан ларвийр ву хьо, тӀе цхьа а воьхна а вац иза. АллахӀ ларвийр ву-кх шайна. СубхьаналлахӀ. Ма чӀогӀа хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀана тӀе болх биллар, таваккул. Иштта баха Ӏумарс, радияллаху Ӏанху: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول». Пайхамар олуш хезира суна: «لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله». Шу АллахӀана тӀетовжахьара, тӀетовжа ма-деззара, цунна тӀе аша болх биллахьара, «لرزقكم كما يرزق الطير». Олхазаршна ма-даллара Дала ризкъ лур дара шуна, «تغدو خماصا», Ӏуьйранна меца ара а довлаш, яс гайнаш йолуш арадевр дара шу, «وتروح بطانا», цӀе доьрзуш шу доьрзур дара сарахь, шайн гай кийра буьзна а болуш. Иштта аша АллахӀана тӀе болх биллахьара, хьакъ ма ду, Дала иштта ризкъ лур дара шуна. Олхазарш ахь ойла йича, кхидолуш долу, Дала кхоьллина волу садала хӀуманаш санна, цхьа даьхни дӀадуьллуш, иштта ца лела олхазарш, масалан, зингатахь хьалаьцча, яа хӀума дӀаюьллу цо, хьа а яхьаш, и хӀуманаш хьакхоьхьуш, хьакхоьхьуш, даима а дийна, сарралц цунна болх бар хӀун ду, цхьа хӀума хьатекхош хуьлу зингатий. И хӀуманаш дӀайохкуш хуьлу. Кхийолу олхазарш, кегий олхазарш аьлча, кхийолу хӀуманаш иштта хуьлу. Олхазарший хӀун ду? Церан цхьа хӀуманаш дӀайохкуший, и даар дӀадуьллуш Ӏедал дац церан. Даар дӀадуьллуш Ӏедал дац церан. Церан и даар дӀадуьллучи, иза шен даъал кхин даарш вовшах ца детту цара. ТӀаккха ойла ехьа, бусулба стага олхазар санна иштта АллахӀана тӀе болх буьллуш и хилча. Тахана меца ву иза, ара волу иза, шен ризкъ лохе, хьавогӀу иза. Да АллахӀана тӀе болх биллина, жима бахьанаш до цо, Дала ризкъ ло цунна. Олхазарш хьаьвсича вай, дӀадуьллуш ризкъ доцуш, деха-кх уьш, шайн Ӏожалла тӀе кхаччалц. Шайн дийнахь карадеанарг дан а дууш. Иштта шу АллахӀана тӀе болх биллахьара, боху пайхамар, Дала шуна ризкъ тӀаккха лур ма дара олхазаршна ма-даллара аьлла. عن أبي عمارة البراء بن عازب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، пайхамар элира: يا فلان، хӀай хьенех, إذا أويت إلى فراشك، хьо дӀавуьжучу хенахь, хьайн метте хьо ваьлча, ахь олийла, хьайн метте хьо тевжича: اللهم أسلمت نفسي إليك. Я АллахӀ, сайн са хьуна муьтӀахь ди-кх ас. وجهت وجهي إليك. Сайн юьхь хьуна тӀеерзий-кх ас. Бохург ду, хьуна тӀевирзи-кх со, ахь бохург деш. وفوضت أمري إليك. Сайн болх хьан кара дӀабели-кх ас. وألجأت ظهري إليك. Сайн букъ хьоьга товжий-кх ас. رغبة ورهبة إليك. Хьоьгахь долчуьнга сатуьйсуш, хьоьгахь долчух кхоьруш, لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. Вала меттиг а, кӀелхьарвалар а дац-кх хьох, хьоьга верзичий бен. Хьох ваьлла ваха меттиг яц-кх, я АллахӀ. Верза меттиг а хьоьга ю сан, я АллахӀ. Товжа меттиг а хьоьга ю сан, я АллахӀ, бохург ду иза. آمنت بكتابك الذي أنزلت. Ахь доссийна долу жайница ийман диллина ас. ونبيك الذي أرسلت. Ахь ваийтина пайхамарца ийман диллина ас. فإنك, и хӀинца и дешнаш олу-кх ахь. ХӀинца вай мелла а сихо аьлчи: اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت، ونبيك الذي أرسلت. ونبيك الذي أرسلت. И дешнаш олу-кх ахь, فإنك إن مت, и дешнаш аьлла хьо велча, من ليلتك, эцу буьйсан, مت على الفطرة, дин тӀехь волуш лийр ма ву хьо. وإن أصبحت أصبحت خيرا, Ӏуьйренга ваьлча, дикан тӀехь волуш Ӏуьйренга вер ма ву хьо. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайна и зикр, и доӀа, цуьнан дозалла а билгалдолу вайна. АллахӀан тӀе болх биллар а, цуьнга товжар а билгалдолу вайна. Иштта Бараъас аьлла, пайхамар элира соьга: «إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة». Хьо хьайн дӀавижчу метте хьавеача, то есть хьо дӀавижа лиъча хьайна, ламаз эца ахь баха. «ثم اضطجع على شقك الأيمن». Цул тӀаьхьа хьайн аьтту агӀор товжа хьо, дӀавижа хьо аьтту агӀор. «وقل», ахь ала хӀара дешнаш, хӀинца вай аьлла долу и доӀанаш де ахь аьлла. Цундела и доӀа чӀогӀа деза ду, дӀавуьжуш йолу азкаршна юккъахьа ду и доӀа. Иза бусулба стага Ӏамадойла шена иза, я дӀаяздина шена цхьанхьа доьшуш хуьлийтийла иза. Бусулба стага ГӀап аьлла йолу, «Крепость мусульманина» аьлла жайни тӀехь ду иза, дӀавуьжуш, доьшуш долу азкаршна юккъахь. Иштта Абу Бакр Сиддикъас баха, хӀокху قال, цо элира: «نظرت إلى أقدام المشركين». Со хьаьжира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара шен хӀижрат дечу хенахь керстанах дӀалаьцна волу хан ю иза. Со хьаьжира цу мушрикнехан когашка, «ونحن في الغار», тхо хьеха долуш, «وهم على رؤوسنا», уьш тхан кортош тӀехь бара-кх тӀехула лелаш. «فقلت», ас элира: «يا رسول الله», хӀай Делан элча, «لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا». Царах цхьаъ шайн когаш кӀел хьажахь гур ву-кх вай шиъ аьлла. Пайхамар элира: «ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما». ХӀай Абу Бакр, хӀун аьлла хета хьуна? Зе дийр ду аьлла хета хьуна цара? ХӀун аьлла хета хьуна эцу шиннах кхоалгӀа шайца АллахӀ волуш волу? Иштта хилла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна АллахӀан тӀе болх биллар, цунна АллахӀах тешар. عن أم المؤمنين أم سلمة дуьйцу, واسمها هند بنت أبي أمية ю цуьнан, حذيفة المخزومية، أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, хӀусамнана ю иза Умму Салама, цо элира, пайхамар хӀун дора, إذا خرج من بيته, шен хӀусамара араваьлча, цо хӀара доӀа дора-кх: «بسم الله», олура цо. «بسم الله توكلت على الله», олий. «اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل», аьлла. Я АллахӀ, со ларло-кх хьоьца галваларх. «أو أضل», я со цхьамма галваккхарх. «أو أزل أو أزل». Со ларло-кх гӀалат даьлла хӀума ас дарх а. ТӀаккха я цхьамма гӀалат даьлла суна хӀума дарх а. «أو أظلم أو أظلم». Со ларло-кх айса зулам дарх а, сайна кхечо зулам дарх а. «أو أجهل أو يجهل علي». Со ларло-кх хьоьца, я АллахӀ. أي أسفه, со сонта валар, тӀаккха Ӏовдал валарх, я кхиниг суна тӀехь сонта валар, кхиниг сан хьокъехь ахь ца магийна хӀума деш цо дазо хадорх ларло-кх со хьоьга аьлла. ХӀара доӀа дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша чуьра араволучу хенахь. ТӀаккха хӀара хьадис хӀунда далийна цо? Таваккул, якъин дуьйцучехь, хӀунда аьлча пайхамар олуш хилла-кх, ша араволучу хенахь «توكلت على الله» олий, кхидӀа а и доӀа дӀадора цо. عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: «من قال», ша аьлларг хӀара дешнаш, يعني إذا خرج من بيته, шен хӀусамера араволуш: «بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله». ХӀара дешнаш цо алахь: АллахӀан цӀарца, АллахӀан тӀе болх биллина-кх ас. Ницкъ а бац сан цхьанний а, цхьанна хӀуманна тӀехь АллахӀ воцучунна. И дешнаш цо аьлчи, يقال له, цуьнга олу, «بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله» аьлчи, «هديت وكفيت ووقيت». Нисви хьо Дала, кхачам би хьуна, ларви хьо. «وتنحى عنه الشيطان». ШайтӀа цунах гайна долу тӀаккха. Кхечу риваятехь дийцина Абу Давуда, шайтӀано олу кхечу шайтӀанга: «كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟» Хьан хӀун ницкъ кхочур бу, стаганна Дала нисвина, ларвина, шена кхачам бина волчунна. Анаса дийцина: كان أخوان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Ши ваша вара пайхамар заманахь, صلى الله عليه وسلم. وكان أحدهما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم والآخر يحترف. Цхьаъ пайхамарна тӀеоьхуш пайхамарца хуьлура, ткъа важа болх беш хуьлура шена ризкъ доккхуш. فشكا المحترف أخاه للنبي صلى الله عليه وسلم. ХӀара болх беш волчу стага шен вашана арз дира-кх, жаловаться дира цо пайхамаре. Вай, и хӀума деш а вац хӀара, важа аьлла, иштта хӀума дийцинчух тера ду-кх цо. ХӀара ша болх беш ву, хӀара пайхамарца ву цунна тӀелелаш. فقال, пайхамар элира: لعلك ترزق به. АллахӀ Дала и бахьана долуш хьуна ризкъ луш хила мега хьуна аьлла. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара: وهل ترزقون وتنصرون إلا بضعفائكم؟ Шун толам, Дала ризкъ а лой, шу гӀийлачаьрга хьаьжний бай, уьш бахьана долуш бай аьлла. Цундела АллахӀан дин Ӏамош, АллахӀан дин тӀехь волуш, цхьа бусулба ваша, я хьан чуьра ваша, хьан кӀант, хьан йоӀ, уьш иштта хилча, хьо цхьа болх беш иштта валлаш волуш, хьуна ма мотталахь. Уьш хӀумма а деш ца хиларо хьайна цхьа зе дийр ду. Мелхо Дала уьш бахьана долуш хьан ризкъехь беркат а деш, хьуна кхин а ризкъехь хьо соввоккхуш хила мега хьуна. لعلك ترزق به. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга хилла хьуна ризкъ луш хила мега-кх. И бахьана долуш Дала хьуна ризкъ луш хила мега-кх. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.